Fue la pandemia por COVID-19 la que hizo que está temblando. Iremos a comerciales y en segundos. Tiembla en Colombia y en CTR-TVC Noticias estamos sintiendo a esta hora un leve temblor, un sismo. En momentos en nuestro set, pues claramente las luces y los artefactos que tenemos aquí se mueven con el movimiento telúrico. Y bien, ya se calma un poco la situación.